y Moch. Ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth y Baeddod yn y Moch Cymreig. A gyda fi'n cadw golwg ar y cyfan yma, Brynlu Davies, fferm Penlan, Trefilan. Gwelwch chi, Brynlu, beth chi'n neud o'r Pencampwriaeth yma gyda'r Baeddod? Wel, mae'r ein dod i'n meddwl ar y cwchyllol, mae'n gofyn cael tra, dad, a bod eich yn cadw bad, mae'n nis o'r bwr yn hwchod a thegu, a'r coesau crif, dyge. A wedyn, mae eisiau bach o hyd yn nhw. Wel, yr un peth, mor o les, a fel mae tethau'r bad yn llawn mor bwysig a tethau'r cwchyllol. Oeddi fe, pan ni'n ei wneud? Wel, sy'ch chi'n cael bad nawr a pimp teth i'n ochr, ond allai ddedwlu rai o ddwch nôl ar ein pimp. Gewch chi rhaid, fel pan fel lot o fwch chi, a chi mae rhaid, dim ond pimp teth sydd â nhw i'n ochr. Oeddi, mae'ch chi'n gweld nhw pan mae chi'n torri dynnau, mae'n fwch bach ychydig. So, chi'n deall, wedyn, mae gwrdd gyd bod y tethau a bod nhw gyd yn parol â'i gilydd, ond fe. Reit, oce. Os na fydda nhw, mae hwnna'n gallu gyrru'n syth nôl yn y dosbarth. Oedd, twlu yn ôl wedyn, ychol ydi. Oedd chi'n gwneud ac ar bad ar rhywbeth saith teth un ochr a pimp ochr arall. Mae nhw yn twlu nhw fel ni. Reit, fi'n gweld. A chi'n sôn am ma'n bwysig cael y trad a bod nhw'n cyrraedd yn iawn a bod nhw'n gorff cryf a hyd. Beth am y pwyntiau ynglyn â'r bryd? Chymru, y ffordd mae'r bryd yn edrych y clystiau gati. Well, mae'n ma bwysig yw pethau fel yna? Mae'n clystiau mochi Gymraeg i bwyntio ymlaen. Clystiau hwn o'r gwel, a clystiau fe'n ymlaen, yn bwyty bod yn twtio gilydd. Fyna gyda Gela Robert. Sy'n nhw'n glystiau da wedyn? Enghraifft o glystiau da fyna? So chi ddim clystiau ddim lot. Dim ond na bryd pwynt sy'n gwel, a sneb yn bytar clystiau. O na, na beth ni'n meddwl chi? Pa mor bwysig yw'r pwyntiau'r bryd wedyn, fel y clystiau? Wel, ni'n mater o farn y beirniad wedyn i'r pen draw. Rhai yn y clystau bach mwy, mae ni'n bach yn cwn o'r clystau yn cwn mwy byrl yn codi mwy lan yn bach. Ni'n bach dos i'n canol y teulu os yw'n go. Ie, ie, fi'n gweld beth i'ch chi'n ffafrio, clystau mwy neu rhai llai. Cael llygau, mae nhw'n gweld digon yn barod. O, reit, oge. Ond ni'n bach o clystau nhw dros i llygau, nhw hyn, dwi'n gweld gymaint. Na fi, aws pwynti y bryd eraill yn berthnasol i'r mochyn Cymraeg? Na, dwi'n bod y loyn yn llawn yn y loyn, chwl, ynddo fe. Achos masnachol yw rhain, ynddo fe? O, ie. Mae nhw, wel, rhain yw'r dyfodol ar rhai flagu a'r pwrcwrs, chwl, ynddo fe. A chwm, faint ti'n cadw erbyn hyn? Siwt mae'r diwydiant moch yng Nghymru, gyda'r mochyn Cymreig yn benodol? Mae'r mochyn Cymraeg wedi cynnyddu lot yn weddar. A beth i'n gyfri am hynny? Wel, fi o'n nhw bwyty a benni fyna un amser mynd mas a wedyn nitho nhw hwnna, a maen nhw'n dod nôl nitho ffast. Wel, wedyn ni bod y dyfodol yn eitha diogel yn y cilch mach. Mae'r beirniad wedi hedfan drwyddi nhw. Mae wedi gweld nhw unwaith, of gwrs, ond mae e wedi rhoi y wobr. Hugh Roberts. Hugh Roberts. Hugh Roberts, pen llun sy'n wedi ennill Pencampwriaeth y Deiddod. A'r cil wobr yn mynd i Ela i wraig, o, mae'n fyrno da, iddyn hw. Mae'n dda ddi chi'n da i'r teulu, ynddo fe, cael Pencampwriaeth ar gil wobr. Nithon nhw risorf yn gredi ochr bod nhw rai yn o beiddi yma. Mae nhw'n enwe adnabyddus iawn yn y cylchoedd yma. Wel, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw, a diolch yn fawr iawn i chi, Brynlu.